Minakadi I Guru lan I Biang semeton titiang iriki pangempon Merajan Agung Pura Dalem Tarukan, Betara Putra Ida Betara I Gusti Gede Balangan. Sareng sami turan alit sane dahat tresna sihin titiang. Nah, titiang nenten akeh jagi pacang matur, santukan ring galah sane mangkin sidane titiang bedak tangkil mriki kadasarin antuk nekin tuas. Madasar antuk lascarya ngrereh sane kawastanin nyama seken, seken manyama, madasar antuk pada liang astiti darma. Nah, malarapan antuk punika titiang pegang wau, napi panikan Guru Mangku sareng Guru Pedro, apalah artinya sebuah nama. Ngiring berproses. Sekali bendera Dalem Tarukan kita kibarkan, pantang untuk diturunkan. Sapunika, Guru. Iraga masemeton sampunang manyama-nyamar. Sampunang ngangken semeton ring lambe. Ngiring nekin tuas saking kayun. Metu saking adnyana, saking paminah, madasar punika iraga ngrereh nyama. Ring dija nyaman iraga, jelek, melah, tiwas, lacur, tetep iraga manyama. Nika foto titiang ring Karangasem. Mawinan ring galah sane mangkin titiang matur ring Guru Mangku, boya nenten ja prasida antuk. Ampura titiang, Guru. Jagi pacang rerepti pamargi kaungkuran puniki wantah proses. Nenten ja kadi ngajengan pedes mangkin ajeng pang lalah pramangkin nenten. Kadi Guru Pedro maosan sane wau, niki proses, Guru.